أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayah kepada kita untuk mendengarkan ilmu yang menanamkan kecintaan kepada Allah dan mengenalkan kita kepada Allah dan juga kepada Rasul-Nya. Dan sebaik-baik ilmu adalah yang mengingatkan kita kepada Allah dan juga kepada Rasul-Nya, karena itulah ilmu yang bermanfaat. Apa yang kita dengar sebentar tadi daripada kata-kata mulia dan juga penerangan-penerangan yang jelas tentang kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ianya adalah merupakan sebagai suntikan semangat kepada kita di dalam penghayatan akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau Allah Subhanahu wa taala sendiri menceritakan tentang kehidupan baginda Rasulullah, alangkah baiknya kalau kita meneladani Allah Subhanahu wa taala dengan mengkaji kehidupan baginda Rasulullah agar supaya yatajassad, menyatu kehidupan kita dengan kehidupan beliau. Di dalam Al-Quranul Karim dibacakan oleh imam kita sebentar tadi, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Muhammad Rasulullah. Ayat ini memberitahukan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memperkenalkan Rasulullah kepada orang yang beriman kepadanya, memperkenalkan Rasulullah kepada orang-orang yang tidak beriman. Di kalangan orang-orang yang tidak beriman menuduh yang bukan-bukan kepada Rasulullah. Ada yang menuduh sebagai seorang penyair, ada yang menuduh sebagai seorang bomoh, ada yang menuduh sebagai seorang gila. Allah Subhanahu wa taala menafikan tuduhan semua itu, bahwasanya beliau bukan penyair, bukan bomoh dan juga bukan gila. Wa ma sahibukum bimajnun. Teman kamu itu bukanlah gila, kata Allah Subhanahu wa taala. Tuduhan demi tuduhan kepada baginda Rasulullah dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun kepada orang-orang beriman diperkenalkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam agar supaya tidak melihat kepada Rasulullah manusia biasa. Rasul Allah, utusan Allah, itu adalah satu mangkabah, satu kemuliaan tertinggi, pujian tertinggi diberikan oleh Allah kepada Rasulullah dengan pujian Rasulullah. Tidak ada lagi yang lebih tinggi pujian-pujian kepada baginda Rasulullah lebih daripada gelaran yang diberikan oleh Allah tepat kepada Rasulullah dengan pujian Rasulnya Allah. Rasul itu umpama duta, dan duta itu akan mewakili siapa yang menghantar. Kalau di dalam kehidupan kita di dunia ini, duta itu mewakili negara yang mengutusnya, maka dia itu adalah negara walaupun hanya seorang. Kalau seorang ini menjadi duta kepada satu negara dihormati, sehingga wilayahnya itu atau kedutaannya tak boleh orang menceroboh suka-suka, karena pencerobohan itu adalah penodaan kepada kehormatan dan juga kedaulatan negara itu. Lebih-lebih lagi kalau negara itu adalah negara yang terhormat, yang maju, yang punya kekuatan, yang punya nuklir contohnya, semakinlah orang itu segan untuk berbicara dengan duta tersebut. Mana ada duta yang lebih agung daripada duta yang mengutusnya adalah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan alam semesta ini. Dutanya Allah untuk semua umat manusia, bahkan semua makhluknya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muhammadun Rasulullah. Muhammad itu utusannya Allah. Digelari dengan disebut dengan nama Muhammad dalam Al-Quranul Karim, yang selalu diungkapkan dan disebutkan nama surat Muhammad. Tapi tidak ada di dalam Al-Quranul Karim Allah memanggil kepada Nabi Muhammad dengan panggilannya langsung Muhammad, tetapi dipanggil dengan panggilan hormat dan ta'zim. Berbeza dengan panggilan Allah kepada nabi-nabi yang lain yang dipanggil secara langsung oleh Allah.
Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Wahai Adam, tetaplah kamu di dalam syurga bersama dengan istri kamu. Dipanggil nabi-nabi yang lain, ya Musa inni istafaituka bikalami wa birisalati bikalami fakhudh ma ataituka wa kum minasyakirin. Ya Isa bin Maryam anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaina min dunillah. Para nabi-nabi dipanggil direct oleh Allah, kecuali baginda Rasulullah. Tidak ada panggilan langsung kepada baginda Rasulullah ya Muhammad. Yang ada ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal muddathir. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Kamu jangan samakan panggilan kamu kepada Rasul ini seperti mana kamu panggil sesama kamu. Dipanggil dengan gelarannya, dipanggil dengan kehormatannya. Adapun nama Muhammad, sebutan Muhammad di dalam Al-Quran disebutkan oleh Allah ada, tapi bukan dalam bentuk panggilan, tapi dalam bentuk pemberitahuan, dalam bentuk i'lan, maklumat daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti ayat yang dibacakan tadi. Wa ma Muhammad, dalam Al-Qur'anul Karim, Muhammadun Rasulullah. Nama Muhammad itu agung pada maknanya dan juga pada gelarannya. Yang memberi nama adalah Abdul Muttalib dengan ilham yang diberikan oleh Allah melalui mimpinya akan lahir daripada Aminah anak lelaki dan berikan nama kepadanya Muhammad. Ketika ditanya kenapa diberi nama Muhammad, agar supaya banyak ditahmid. Muhammad itu artinya yang banyak dipuji, yang banyak disebut hal-hal kebaikannya, itu Muhammad. Dalam bahasa Arab itu kalau hamida memuji, tapi kalau hamada banyak memuji, litakthir. Muhammad artinya yang banyak dipuji. Di mana di dunia ini yang tidak disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rafa'na laka dzikrak," dan Allah mengangkat sebutan namamu wahai Rasulullah Muhammad. Maka ditanya oleh Jibril kepada Rasulullah, tahukah engkau apa makna namamu itu diangkat dan disebut oleh Allah? Kata baginda Rasulullah, Allah yang maha mengetahui. Katanya tidak disebut nama Allah, kecuali nama engkau pun juga disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu di dalam kata-kata syair mengatakan, wa syaggal ilahu isman nabi ila ismihi, dan Allah itu mengambil nama Nabi Muhammad daripada namanya Allah Subhanahu wa taala. Idh qala al-muadzinu fil khamsi ashhadu, ketika muadzin mengumandangkan adzan 5 waktu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Adzan ini hari ini kita sudah selesai salat Isya. Di tempat lain baru adzan asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah. Di tempat lain selesai salat Isya, tempat lain baru masuk, mungkin subuh di tempat lain. 24 jam di dunia ini tidak sunyi daripada dikumandangkan adzan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dan itulah yang diletakkan oleh Allah pada tiang-tiang arasy, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, diambil namanya oleh Allah daripada namanya Allah Subhanahu wa taala, fadul arsy mahmudun wa hadza Muhammadu. Allah itu yang maha terpuji dan ini adalah Muhammad yang banyak dipuji. Allah Al-Mahmud yang maha terpuji, Muhammad yang banyak dipuji, sehingga diambil namanya oleh Allah daripada namanya Allah Subhanahu wa taala, karena ingin menunjukkan betapa mulianya insan ini di sisi Tuhannya. Adapun nama di dalam Al-Qur'anul Karim, nama selain daripada Muhammad dinamakan Ahmad. Ahmad mempunyai 2 maksud. Yang pertama, yang lebih terpuji daripada sesiapa yang dipuji. Yang kedua adalah yang paling banyak memuji kepada Tuhan yang maha terpuji. Demikian di dalam Al-Qur'anul Karim nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah menyebutkan di dalam ayat ini Muhammadun Rasulullah, memberitahukan kepada kita semua bahwa insan ini adalah orang yang banyak dipuji. Bagaimana tidak memuji kepada beliau, sementara permintaan yang diminta oleh Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikan aku ini, nama aku dipuji-puji, disebut-sebut oleh generasi setelah aku.
Dan sampai hari ini nama Nabi Ibrahim pun disebutkan dalam sholat. Kita sebut nama Nabi Ibrahim, ketika umrah, pergi tawaf dan sa'i, kita mengingat perjuangan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Tapi perbezaannya adalah Nabi Ibrahim minta kepada Allah untuk diingati namanya. Nabi Muhammad, Allah yang perintahkan kita untuk mengingati namanya. Beza antara khatib dan makhtub, wa talib wal matlub. Beza orang yang meminta dengan orang yang diminta. Wa hakadha, kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhammadun Rasulullah, Muhammad itu rasulnya Allah. Jangan disamakan Nabi Muhammad dengan kamu. Ya, beliau adalah manusia, tapi tak sama dengan manusia biasa. Beliau adalah Rasul. Kerasulannya hendaklah menjadi keutamaan untuk kamu melihat dan memandang serta menilai kepada beliau. Sehingga disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, kerasulannya di samping kemanusiaannya. Pada kemanusiaannya, manusia sakit, Nabi sakit. Manusia berkahwin, Nabi berkahwin. Manusia makan, Nabi makan. Manusia minum, Nabi pun juga minum. Manusia punya keturunan, Nabi juga punya keturunan. Tetapi pada hal-hal yang keistimewaan yang lain yang tak ada pada manusia biasa, hanya ada kepada Rasulullah, untuk menunjukkan perbezaan antara beliau dengan manusia-manusia biasa. Kata seorang sahabat mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ingat engkau ini adalah manusia. Khawatir engkau terjadi kepada engkau apa yang berlaku kepada kami juga manusia. Mungkin lupa, silap dalam kata-kata dan juga sikap." Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Uktub fa innahu la yakhruju min hadza illa al-haq." Tulis apa saja yang keluar daripada mulutku ini, karena tak keluar daripada lisanku ini kecuali semuanya benar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah pernah dihantarkan oleh baginda Rasulullah bersama dengan Sayyidina Miqdad untuk mengejar seorang perempuan yang membawa surat. Surat itu adalah pendedahan rancangan Nabi kepada kaum musyrikin yang ketika itu Nabi akan melakukan Fathu Makkah pada ketika itu. Rancangan Nabi ini didedahkan oleh salah seorang bernama Hatib bin Abi Balta'ah. Dalam satu surat diserahkan kepada seorang perempuan untuk dibawa ke Mekah dan memberitahukan kepada orang-orang Quraisy. Nabi mendapat tahu daripada Jibril, maka Nabi perintahkan Sayyidina Ali dan Miqdad pergi kejar perempuan itu dan ambillah surat daripadanya. Dikejar oleh Sayyidina Ali, maka didatangi perempuan itu. Kemudian ditanya, "Mana surat yang kamu bawa untuk dibawa pergi ke Mekah?" Katanya, "Surat apa?" "Aku tak bawa surat." Periksa semua, tak jumpa lah barangan bekalan yang dibawa oleh perempuan di dalam perjalanan, tak ada jumpa dimanapun juga. Maka pada ketika itu nak balik, kata Sayyidina Ali mengatakan, "Nabi kata orang perempuan ini bawa surat. Yang Nabi kata betul. Walaupun kita tak jumpa ni semua ni, yang betul adalah Nabi. Mesti ada." Kata Sayyidina Ali, "Bagi elok-elok atau aku buat kepada engkau perbuatan yang engkau tak akan suka dengan apa perbuatan yang aku lakukan. Yani akan dipaksa dengan cara apapun juga. Adapun aku kembali tanpa memenuhi apa yang diperintahkan oleh Nabi, dan Nabi kata ada surat itu. Nabi kalau kata ada, ada. Hatta 1 juta orang kata tak ada. Kalau Nabi kata, maka Nabi yang benar." Maka ketika diancam seperti itu, maka perempuan itu mengatakan kepada 2 orang, Sayyidina Ali dan juga Miqdad, "Kamu menghadap ke sebelah sana, tak dibenarkan, tengok." Untuk dia keluarkan surat itu daripada tempat yang sulit. Maka di mana 2 orang itu menoleh ke sana, diambil surat itu daripada tempat yang sulit, dicerahkan kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Demikian keyakinannya kalau Nabi yang berkata pasti akan benar. Oleh sebab itu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak berkata daripada hawa nafsunya kecuali wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian gelaran yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, dan banyak lagi. Ingin berbicara tentang kemanusiaannya Nabi yang tak sama dengan manusia biasa, yang diuraikan dalam kitab Syama'il dan juga dalam kitab sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan baginda Rasulullah. Makna orang bersama dengan baginda Rasulullah di zamannya, makna orang bersama dengan baginda Rasulullah setelah zamannya,
Makna orang bersama dengan Rasulullah sepanjang zaman yang beriman kepada Rasulullah sebagai Rasulnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah untuk menjadikan kebersamaan bersama dengan Rasulullah hanya kepada para sahabat yang hidup di zamannya. Sementara Nabi itu bukan nabinya sahabat saja, Nabi itu nabinya kepada seluruh umatnya. Maka tidak mungkin akan dikhususkan Nabi itu hanya bersama dengan Nabi hanya sahabatnya sahaja, tapi yang lain juga termasuk sepanjang zaman. Walladzina ma'ahu, orang-orang yang bersama dengannya, mula daripada orang-orang beriman di zaman Nabi dari kalangan para sahabat dan juga setelahnya sampai ke zaman kita sekarang ini. Walladzina ma'ahu, dalam ini ada tiket untuk Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan tiket masuk dalam golongan ma'ahu, bersama dengannya. Walladzina ma'ahu, supaya kita mengetahui identiti kita sebagai umat yang dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adakah termasuk daripada golongan orang yang ma'ahu atau tidak? Adapun sebagai umat Nabi, ya, hatta kufar umatnya Nabi, hatta orang-orang tidak beriman adalah umatnya Nabi, karena Nabi diutus kepada semua umat, tak kira bangsa apa, keturunan apa. Cuma pada ayat ini ma'ahu, walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sifatnya ya Rabbi? Asyidda 'alal kuffari ruhama'u bainahum, tegas kepada orang-orang kafir dan kasih sayang kepada sesama mereka orang-orang yang beriman. Ketegasan yang ada pada sifat ini kepada orang-orang yang bersama dengan baginda Rasulullah, tegas kepada orang kafir. Ketegasan ini diterjemahkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam peperangan Badar ketika beliau menawan 70 orang daripada kaum musyrikin. Katanya, ahsinu ila asrakum, berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Kafir memerangi kepada Nabi, tapi Nabi mengatakan ahsinu ila asrakum, berbuat ihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Yah itu tegas kepada orang kafir. Yah itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala, ketegasan kepada orang-orang kafir. Tidak difahami ketegasan kepada orang kafir membantai, tidak difahami ketegasan kepada orang-orang kafir membunuh, termasuk melayan dengan ihsan hatta kepada orang kafir. Itulah bahagian daripada ketegasan juga bila menepati kepada tempatnya. Ahsunu ila asrakum, berbuat ihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Sehingga salah seorang daripada mereka yang ditawan, bila yang menawan daripada kalangan kaum muslimin ada korma, dan satu korma itu satu elok, yang satu agak kurang elok, maka yang kurang elok dimakan sendiri oleh tuan empunya korma itu. Yang elok diberikan kepada tawanan. Siapa yang lebih layak untuk makan yang lebih sedap atau lebih sempurna pada korma tersebut? Bila mereka membelah roti, dan roti itu terbelah menjadi dua, satu agak besar, satu agak kecil. Yang besar diberikan kepada tawanan, yang kecil dimakan sendiri. Memenuhi perintah Nabi, ahsinu ila asrakum, berbuat ihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Diterjemahkan untuk tegas kepada orang-orang kafir, walaupun dalam bentuk ihsan juga dan juga kasih sayang. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika diusir daripada Taif, kemudian datang dua malaikat penjaga gunung dan meminta izin untuk diangkat gunung itu, dijatuhkan kepada orang-orang Taif. Katanya, jangan, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku, mereka tidak mengetahui. Ya, ini bahagian daripada ketegasan juga kepada orang-orang kafir dengan makna yang luas. Pada masa yang sama, ketegasan kepada orang-orang kafir dengan tindakan yang tegas kepada mereka yang memerangi kepada baginda Rasulullah, memerangi kepada Islam, diperintahkan tegas hatta dengan peperangan seperti mana diusirnya orang-orang Yahudi Bani Qainuqa, Bani Nadhir dan juga Bani Quraidah. Diperangi oleh Nabi SAW, tegas juga kepada orang-orang kafir. Dengan demikian, ketegasan kepada orang-orang kafir mempunyai makna yang luas dalam bentuk peperangan ia, dalam bentuk ihsan pun juga bahagian daripada ketegasan. Situasi dan kondisi yang memilih mana langkah tegas yang tepat untuk dipilih, baik kepada orang yang diperangi ataupun orang yang ditawan ataupun diperbuat ihsan kepadanya.
walaupun sama-sama daripada orang-orang kafir. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan wala syukura." Mereka orang-orang yang memenuhi nazarnya itu orang yang baik adalah memberi makan kepada miskin, yatim dan tawanan. Tawanan ini karena orang yang tidak beriman ditawan dalam perang, diberi makan juga, diberbuat ihsan juga. Siapa yang akan berbicara tentang human right selain daripada konsep yang diajarkan oleh Nabi SAW, hatta kepada tawanan perang pun juga. Bagaimana di dunia zaman kita sekarang menyikapi kepada tawanan-tawanan perang yang tidak dianggap sebagai manusia, bahkan sebelum ditawan pun juga sudah dituduh binatang berupa manusia. Konsep apa yang ada pada mereka dibandingkan dengan konsep yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Asyidda' 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Saling kasih mengasihi satu dengan yang lain antara orang-orang yang beriman. Saling kasih mengasihi dalam bentuk perbuatan baik, saling kasih mengasihi juga dalam bentuk hukuman dan tegas kepada orang yang bersalah, hatta kepada orang-orang yang beriman. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang bernama Usamah ibn Zaid, mengatakan, "Ya Rasulullah, ini ada seorang perempuan daripada Bani Makhzum mencuri. Maka mereka keluarganya mohon kepada engkau agar supaya tidak dijatuhi hukuman kepada pencuri tersebut." Maka baginda Rasulullah naik mimbar dan mengatakan, dahulu orang-orang dibinasakan oleh Allah karena kalau orang bangsawan yang melakukan perbuatan yang salah tidak dihukum, tapi kalau orang-orang biasa yang melakukan kesalahan dihukum. Kata baginda Rasulullah, wallahi kalau putri Muhammad melakukan pencurian aku hukum kepadanya. Demikian baginda Rasulullah tegas hatta kepada orang-orang yang beriman. Bukankah di zaman Rasulullah didapati orang-orang yang dia melakukan pelanggaran-pelanggaran dijatuhi hukuman di hadapan para sahabat oleh Nabi SAW? Itu juga bahagian daripada rahmat yang dilakukan oleh Rasulullah, walaupun dalam bentuk hukuman yang tegas dilakukan oleh Nabi SAW. Kesemuanya untuk kita memahami ketegasan kepada orang kafir dan juga kasih sayang sesama kita hendaklah difahami daripada praktikal Nabi Muhammad SAW. Bukan arti ketegasan kepada orang kafir bunuh semua, dan juga bukan arti rahmat kepada orang-orang beriman kita bela semua orang beriman walaupun orang itu bersalah. Tidak demikian. Hukum yang akan menentukan di mana kita perlu tegas dengan orang kafir dan rahmat kepada orang-orang beriman melalui kehidupan sirah Nabi Muhammad SAW. Seorang bernama Nuaiman yang melakukan minum arak kemudian dibawa kepada Rasulullah SAW, dihukum oleh Nabi SAW disebat. Setelah beberapa waktu dia tergelincir, dia mungkin ketagih dengan minum arak, susah nak tinggalkan. 2 kali datang disebat lagi oleh Nabi sampai 3 kali. Kali yang ketiga ketika ingin dihukum oleh Nabi, salah seorang daripada sahabat Nabi mengatakan, semoga Allah melaknat kepada engkau, engkau dah kerap kali didatangkan untuk dihukum. Mengatakan kepada sahabat Nabi yang tergelincir minum arak ini, Nabi justru bela kepada lelaki ini. Katanya, kamu jangan bantu syaitan dengan memaki sahabatmu ini, karena dia adalah orang yang cinta kepada Allah dan Rasulnya. Dia cinta Allah dan Rasul tapi tergelincir, dia dosa, dijatuhi hukuman oleh Nabi tapi dibela juga oleh Nabi. Apa yang ada pada hakikat seorang tersebut dihargai oleh baginda Rasulullah SAW. Ruhama'u bainahum, kasih mengasihi satu dengan yang lain. Baginda memberikan perumpamaan antara orang beriman dengan orang beriman umpama satu bangunan saling menguatkan satu dengan yang lain. Kemudian tarahum ruk'an sujjanan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Kamu lihat mereka orang-orang bersama dengan Nabi tadi tegas kepada orang kafir, rahmat kepada sama orang beriman. Tarahum ruk'an, mereka itu ruku', sujud, ditunaikan perintahnya Allah, salat fardu 5 waktu, ruk'an, sujadan, merujuk kepada qiyamul lail, merujuk kepada orang itu bukan hanya salat 5 waktu saja, tapi malamnya diimarahkan dengan sujud kepada Allah dan rukuk kepada Allah. Yabtaguna fadlan
minallahi wa ridwana, hanya mengharapkan daripada Allah anugerah dan pahala serta redha dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ridwanullahi akbar, ridhanya Allah adalah lebih besar daripada segala-galanya. Kalau seseorang ingin mendapatkan pahala di syurga, apapun bentuk pahalanya, mau bidadari, mau itu istana, mau pokok tuba, mau apapun saja, nak dibandingkan dengan ridhanya Allah Subhanahu wa taala diberikan kepada seseorang, tak ada apa-apa segala nikmat di dalam syurga berbandingkan dengan ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadits qudusi Allah Subhanahu wa taala berfirman, memanggil kepada penghuni syurga, katanya, adakah kamu puas hati dengan pemberian aku? Kata Allah Subhanahu wa taala, seluruh penghuni syurga mengatakan, kami rida wahai Allah Subhanahu wa taala dengan pemberian yang tak pernah ada mata pernah melihat, telinga mendengar dan terlintas dalam hati manusia. Cukup luar biasa nikmat di syurga. Kata Allah Subhanahu wa taala, mahukah kamu aku beri yang lebih baik daripada itu semua? Kata penghuni syurga, apa lagi yang lebih baik daripada nikmat syurga ini ya Allah? Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Aku beri kepada kamu redha dan aku tak murka kepada kamu selama-lamanya. Demikian anugerah Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita redha di dunia dan juga di akhirat ya rabbal alamin. Di antara tips untuk mendapatkan redha dari Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang di waktu pagi atau di waktu petang mengatakan raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula, fa haqqun Allahi an yurdiyahu, maka dia berhak untuk mendapatkan redha dari Allah Subhanahu wa taala. Dan orang pertama mendapatkan redha dari Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Akan dilihat kesan ibadahnya mereka di waktu malam pada wajah mereka. Ya salam, hadirin hadirat, perbuatan ibadah yang kita lakukan khususnya kalau itu ikhlas, akan dilihat kesan ibadah itu pada anggota badan kita secara keseluruhan, khususnya adalah wajah. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim. Tanda-tanda mereka itu nampak pada wajah mereka. Min athar sujud, kesan daripada sujud. Kesan daripada sujud bukan bermakna adanya tanda hitam di dahi, bukan. Tapi kesan daripada sujud adalah wajah itu yang merupakan cerminan daripada amalan di dalam hati. Setiap ibadah itu umpama cahaya di dalam hati yang menerangi kepada anggota badan. Hanya yang menjadi pandangan kepada orang itu adalah wajah, maka semakin banyak ibadah dilakukan, khususnya ibadah yang ikhlas, akan dilihat pada wajah orang itu yang penuh dengan cahaya, yang mana melihatnya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza ru'u yushharu dzikrullah. Kalau dilihat wajah mereka akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim min atharus sujud. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin masuk dalam golongan ma'ahu tadi. Walladzina ma'ahu, orang-orang bersama dengan Nabi. Apa yang pertama sifatnya? Tegas kepada orang-orang kafir dengan makna yang saya jelaskan sebentar tadi. Kasih mengasihi, kita kena mula daripada sesama kita. Disampaikan beberapa tausiah daripada ulama bagaimana kita jaga mulut antara kita ni. Tidak mengaibkan, tidak mengumpat, tidak mencaci, tidak mencerca, hatta dengan satu kalimat. Mulailah kasih sayang sama kita dengan jaga kita punya mulut. Baginda Rasulullah bersabda ketika ditanya, apa itu keselamatan wahai Rasulullah? Man najah? Apa keselamatan? Kunci selamat Nabi sebutkan 3. Yang pertama jaga mulut, yang kedua adalah hendaklah kamu berada di dalam rumah selalu, maksudnya mengelak daripada fitnah yang berlaku di luar. Yang ketiga adalah wabki ala khati'atik, tangisilah dosa-dosa kamu. Jangan sibuk dengan dosa orang. Dosa kita berbanyak berbandingkan dosa orang. Orang yang sibuk dengan dosa orang, dia lupa kepada dosanya sendiri. Yang sibuk dengan dosa sendiri, dia tak akan pandang dosa orang lain. Majlis ini diadakan untuk kita menghayati akan sirah Nabi Muhammad SAW, untuk kita ambil tiket pada malam ini untuk dapat tiket masuk dalam golongan ma'ahu, yakni bersama dengan Rasulullah SAW, tegas kepada orang kafir, rahmat ke sama orang beriman, mengisi ibadah malamnya dengan rukuk dan sujud, tilawatul Quran, dan juga berbuat baik kepada semua orang,
Mudah-mudahan majlis ini adalah majlis menghayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil serpihan walaupun sedikit. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Ma la yadrak kulluh la yatrak kulluh. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Sedikit yang kita ambil daripada majlis ini kalau kita amalkan, insya-Allah habba idza barakal maula. Itu lagi hubub, satu benih biji kalau diberkati oleh Allah akan membuahkan banyak-banyak biji. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita manfaat yang banyak daripada apa yang kita dengar akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidah ini mudah-mudahan lebih banyak untuk berzikir membandingkan dengan bercakap. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membimbing kalau lidah ini bercakap yang baik. Jika tidak, maka hendaklah dia diam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada fitnah, daripada bencana, daripada musibah ya arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan di majlis yang penuh dengan barakah ini Allah berikan kesabaran, ketabahan kepada kaum muslimin, khususnya di Palestin, di Lebanon sedang bergolak. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan dan kejayaan kepada kaum muslimin di mana saja mereka berada, dan menambahkan kestabilan, keamanan, ketentraman di negara kita dan di seluruh tempat negara umat Islam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati pihak masjid, pengurusinya, imamnya, semua yang bertugas, para asatidzah, para duat yang hadir bersama dengan kita, diberikan sehat wa afiah, diberikan manfaat untuk mendengarkan daripada mereka nasihat dan mutiara-mutiara ilmu. Orang-orang tua yang hadir bersama kita diberikan oleh Allah sehat wa afiah dan umur yang berkat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.